Magandang mga oras tayo kakabsat, alas 5:53, iti agsapa. Anyan nga rakurak sakti at Umunang aldaw, iti daytoy nga lawas kakabsat, Lunes na tama, Marso 6. Tama ba yung, okay, March 6 na kakabsat, madaydayaw iti apo. Aya, nasayat, iti saludat tayo. Kasi iti last week. Well, gyaman tayo, anyaman nga kasasaad, yun anyaman nga panawon nga adda ka na tayo. Ngam, siyempre, naglamiis lahat kakabsat, di kalman nakapudpudot, hindi tuming iti aldawan may jog po yung mga nang tuloy-tuloy na dyan kakabsat iso nga duma mabalin nga makapatahor dahil sa iti uyel kuno da duma pa nga mabalin nga sa nga kumapot yung sakit ka na tayo. Well, adalat ako man ti panagaan na tayo kakabsat kayamanan tayo no inyaman ti panahon nga adda ka na tayo amo ka adalagi na duma nga blessing dahil na damo dagi duma nga handa nga kaya yun anyaman nga kasasaad kakabsat ko na karon pagyamanan tayo latay ti apo no imbagag sapa tayo amin nga manlabas na kakabsat at ti man ti binigit ti programa tayo nga magipagpaset iti panagadal tayo ti sasaoy ti apo ti agsaparat man iti namnama manipud Lunes saging ganay ti Biyernes iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City iti naragsa ka magkapkablaw kada kayo ti talambis kaldaw iti Lunes Lawrence Salazar. Minsan diyak matarusan dagiti wag-wagas mo uwapo ngempat jek dito'y kaunggak apas pasayat tenak iti panagnak ti dalan to'y abiyag adu bantay paglasat at karkarayan nanapnuan pegges ngem sikat mangay ay wan kanya awanin sa bali at habang isalakan to'y karawan nasikat di dalang puno kentiyan tanon glory at magdenga Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta. Nagpintas kakabsat nga kanta no utubom dayta ti mensahe na kakabsat. Kana na mabinbendisyonan every time nga manggod ko dayta nga awanin sa baling nga kampangan tayo. No di iti Dios nga pagserserbian tayo. Amen. Well, iti dayta nga gundaway makipaglukat kayo man kinyak Genesis chapter 8 verse 1 sa tayo malatiw kakabsat iti versikulo 13 aging gana iti 17. Okay, kung na di verse 1, sana nalipatan iti Dios ni Noe, kaya iti amin nga animal akadwa na iti daong. Pinagangin na kat nang rugi abumasit iti danom. Sa tayo malatiw iti verse 13 kin 17 kakabsat. Agtawan idin ni Noe iti ennem agasot kat maysa. Iti umuna nga aldaw, iti umuna nga bulan. Iti kat ni Noe iti atep iti daong. Inwaras na iti panagkita na ket nakita na nga agmagmagan iti daga iti maika 27 nga aldaw iti maika 2 a bulan na magaanan namin pinsan iti daga kinuna iti Dios kini Noe rumwar kayon nga agasawa agraman dagiti anak mo ken dagiti asawa da parwaram verse 17 parwaram met dagiti amin at tumatayab kin animal by am nga umaduda tapno agwaras da iti rabaw iti daga. Rimor nga rod iti daong ni Noe iti asawa na dagiti anak da ken dagiti asawa da
rimwarmat dagiti amin nga animal ken tumatayab nagrupo sigun iti klase da. Haan nga verse 17 lang gayam na dyan gana 19 kakabsat. Okay, well, no dayto ti nangganyo ti intro kon amu tayon amuyon kakabsat iti pagsasaritaan tayo. Aya, kahit kuman nga ibingay dayto kakabsat nga mensahe para kada tayo amin nga amok nga adda dagiti agdingdingig iti daytoy nga mabalin nga para ken kada iti nga mensahe para kada tayo dayto nga mensahe ay iti nga kakabsat iti istorya may papan kininuwe. Siyempre mo tayo di introk pa lang ket ammo tayo no anya iti pagtutungtungan tayo may papan iti daong ninuwe. So, yeah. Istorya may papan kininuwe ken iti dakkel nga layos ken maysa kadagiti kung mga karagsakan nga exciting nga istorya nga mabasa tayo iti Biblia ubing man ti pagistoryaam lalakay man iti pagistoryaam mo isermon mo talaga very interesting dayto kakabsat. Ket no kitaan tayo manipud iti imbaon iti Dios ninyo nga garamit iti dakkel nga daong mabasa tayo dagiti specific instructions na nga impay iti Dios ken Noe. Dagito iti sumagmamano kakabsat nga detalye na simrek ni Noe iti daong idi agtawon isuna ti ennem nga gasot 2 nga bulan ken 10 nga aldaw. Aya, kalpasan iti 7 nga aldaw nang rugi nga agtudo. Naglayos iti entero nga lubong nalipos uray dagiti banbantay ken ngimmato iti danom aging gana iti 20 nga pie, 20 feet kunada. Amin nga adda nga biag na diti daga ket napukaw amin. Iti layos nagbayag iti sa nga gasot 50 nga aldaw. Kas adda nga nagmaga iti daga na isaad diay daong ninuwe iti bantay ararat. Kalpasan iti 74 nga aldaw nakitan iti tuktok dagiti banbantay. Napalabas iti 40 nga aldaw kaya pinarwar ni Noe iti maysa nga uwak, pinarwar na met iti maysa nga kalapati iti mamitlo nga daras ket iti may katlo nga daras saanen nga nagsubli dayjay kalapati. Kalpasan iti 2 nga lawas nakitanan nga nagbaga iti daga. Ngem nagtalinaed pa ni Noe iti uneg iti daong iti las-od iti 75 nga aldaw aging kanang imbaga iti Dios ken kuana nga tiyempunan nga rumwar isuda. Agtawan iti ennem nga gasot kina maysa 2 nga bulan ken 27 nga aldaw ni Noe idi rimwat isuna ijay daong. Ket no sumaan tay kakabsat nagtalinaed ni Noe iti daong iti las-od iti makatawan ken 97 nga aldaw. Nasurok ka makatawan aya nagatidog kakabsat nga aldaw nga panagtalinaed iti maysa nga lugar nga napnapno kakabsat iti naduma-duma nga animal. Aya saan nga high-tech dayjay daong nga nagluganan na nga kaslat di makikita tayo tang dati swimming pool na dati recreation na dati pagpasyaram haan kasi kapsat awan iti pagbuyaan awan iti mabalin nga pagragsakan awan pa iti Facebook awan pa iti cellphone iti daytoy nga gundaway awan iti TV awan iti naimas nga taraon nga maidasar awan iti mabalin nga aramiden na no di iti agtalinaed laeng sadyay kakabsat awan iti mabasa tayo iti Biblia nga maipapan iti karirik na ni Noe iti kinabayag na agtalinaed iti daong. Ammo tayo nga isuna ket addaan iti pamati iti Dios ket nagtulnog iti pilin iti Dios. Isu nga tinungpal na iti imbaga iti Dios ken kuana kakabsat nga nangaramid iti maysa nga daong. Ngem ni Noe ket maysa nga tao kas kada tayo metlaeng nga makarik na iti bannog makaangot ka nga nasayaat. Ay talaga kasla ka kinyam kabsat kasla kanyap. Nga agsakit met agurigor met magpulkukal met kasjay. Di daong ket maysa nga naliday nga lugar. Saan nga nalakakabsat? Nga iti agtalinaed jay nga ti kadwa na lang ket membro ti pamilya na kan dagiti naduma-duma nga animal. Aya, dagiti alaga na, dingon na. Pinanunot na kadi nga amangan no nalipatan idan iti Dios. Hanga nalakad kasasaad na mapangkatulong adda ka pa iti pagtaangam aya. Adda di ka pagtaangam ket no dita karubam ka alaga iti baboy ket talaga nga mainis ka. Dangot na. So kadindin na. Ay kadwa na iti maysa nga daong. Pabaling nga iti dayjay polio dayjay angot na kagrorutet ijay nagrigat gatan aya. Pabalin siguro nga kunang umpay mo ti face mask ini tapno makakwada siguro dati dayjay remedyo damat nga ikabkabil agong dangan. No kitahan day kakabsat. Kaya no mabaling nga pinanunot ni Noe nalipatan na kami nga tan iti Dios.
Ket no kastaman bilang saan tayo nga mababalaw ni Noe kakabsat no dumting ken kuana iti panagduadua. Tinungpal na iti bilin iti Dios ken kuana. Nangasaba isuna kadagiti tattao, inaramid na iti maysa nga nakadakdakkel nga daong. Indalan na dagiti an animal nga umunog iti daong. Sembrek da nga sa nga pamilya iti daong. Ket ita addadang agdaldaliasat nga kadua na dagiti animal, dagiti dinguan na naglabas iti nakadadung aldaw awan pulos iti makita na nga init. Awan nga iti direction na awan iti sursurutin na. Lang nga dagiti three kings nga sursurutin da tapno makita dati di Jesus nga naiyanak so nawan basta awan iti direction na mabaling agpatpatawlat na dajay di daong aya ket mabaling nga salita na wenno kapanunutan na nalipatan idan iti Dios wenno nalipatan na kami iti Dios nariknam ka din iti kasta nga kasasaad ay ati nga kabsat kasla imbatin na kan iti Dios pinanunot mo ka din nga nalipatan na kan iti Apo gaputa na kadado nga panubok iti biyag mo nariknam ka din kasla awan iti papanan iti kararag mo aya no di aging ganal laeng dita atep iti balay mo no kasta kabsat iti kasasaad mo mabalin nga para kenyam daytoy nga pagadalan tayo Genesis chapter 8 kakabsat anya ti kunana iti verse 1 saan analipatan iti Dios ni Noe ken dagiti amin nga animal akadwa na iti daong pinaginanana ket nang rugi abim masit iti danom. Saan nga nalipatan iti Dios ni Noe kakabsat? Maysa nga kadakkelan nga pagbutbut ngan iti tao ket into no malipatan da wenno malipatan da tayo. Ang kadi mabuting tayo nga matay agsipud tano adda tayon iti tanem agtuloy latta ditoy lubong pinagtultuloy latta ti biag ditoy lubong kakabsat awan tayon ket malipatan da tayon ton kas jay iti cycle iti panagbiag tayo. Kaya no saan mo nga patyen kabsat dayta padasam man mapan iti maysa nga daan nga sementeryo ket sa pulong dagiti nabayagan nga tanem nga da ijay ket mabalin damagem to iti bagem. Sino nga ta dagitoy? Kaya nagapanda kasat no nga ta iti langada nga agbibiag da di agbibiag da pay. Anya nga ta iti nararami da idi. Kaya yung nung 2 weeks ago, nakipamunpon kami jay mother ni Lola Camila, mother ni Uncle Gabong, ni Pastor Bong. Ket first time ko kinakabayag kong adat ti Santiago, ket first time ko kabsat nga napan iti sementeryo iti Rojas. Nagaduti am amok nga natay magayam nanti nga kas nagaduti am amok nga natay nga gayem ko sila kas jay kabsat kasi lang gay iti biag aya apag biit kasasaritak iti las nga napanak lang ni nakitak mo dagiti panpansyon kindi pwede mo dagiti tartarpulinda ket hangag bayag dagiti kakabsat ket malipatan to dagiti taon ket iti maysa nga kaindaklan kakabsat nga sa lunsod munto adda pay nga ta iti makalaglagip kadakwada ita ket iti sungbat namnamaem kabsat awanen iti makalaglagip pay kadakwada adu nga tantanem iti makita tayo iti maysa nga sementeryo nga nalipatan tayon nagbiagda nataydan ket kasla saan dan nga nagbalin nga paset iti biag iti tunggal maysa kada tayo saan na nga kayat nga saon kakabsat nga iti Dios nalipatan nan ni Noe makita tayo ditoy kakabsat nga iti tinga iti nakadakdakkel nga layos nagtalinaed nga napudno iti Dios kadagiti karkarina ken ni Noe ken karina nga isalakan na ni Noe ken iti pamilya na ken amin nga animal nga adda nga kadwa iti daong ket iti tiempo kakabsat iti layos adu iti natnatay kun alos natay amin nga tattao daytang nagundawa except yung family na nagado na perdi nadadael ket sikikita iti Dios ken sila lagip isuna makikita na dagdag mga kasasaad na aya kadagiti walong nga tattao nga kaduan iti daong ammo ti Apo iti animal nga adda iti uneg na ammo ti Apo kabsat aya mabalin nga iti karirik na ni Noe nalipatan idan iti Dios normal lang dayta nga karirik na iti nga kabsat ta uray ni ari nga David dimteng met isuna iti kasasaad nga kasta nababasa tayo kabsat iti Psalm 42:9-10 kunak iti Dios salaknib ko apay analipatan nak apay
adi agsarday iti panagsagabak, iti kinaranggas dagiti kabusor ko, marunawak iti panang pababa o nung pangpababainda panang pangpabainda kanyak iti kanayon a panang salu nga panang salus panang saludsud da sa dino tayan iti Dios mo. Ket uray iti ni Apo Jesus iti nga da iti cross. Narikna na kasla na baybayan isuna idi nga adda iti kasipngetan ken karigatan nga kasasaad. Inya timpok kaw nakakabsat Diyos ko apay ta binaybayan na. Iti binasa tayo kakabsat nga teksto, iti da iti nga bigat, addaan iti mensahe, iti namnama. Iti tiyempo iti panangukom, adda nga kankanayon iti asikin parabor iti Dios. Sila lagip, kadag iti marigrigatan ken adda, nga sikikita kadakwada iti amin nga tiyempo, numan pa'y kasla nagbayag, nga panagsagaba, ken kasla nalipatan idan iti Dios, saan nga pulos, nga mangbaybay iti Dios ayatek nga kakabsat. Kas adda nga sila lagip iti Dios kininuwe. Kas tamat nga sila lagip isu na kanya, sila lagip ken kada tayo amin. Ayatek nga dumdumngeg iti daytoy gundaway. Awan iti anyaman nga kapadasan nga mabalin nga mangisina wenno mangiyadayo kada tayo iti Dios. Kasarita ni Romans chapter 8 verse 35 to 39 kuna na siya sino nga rod iti makabalin nga mangisina kada tayo iti ayat ni Kristo. Iti riribok, iti rigat, iti panakaidadanas, iti bisin, iti kinapanglaw, iti pegad wenno iti patay. Kas kuna iti nasantuan a surat gapuken ka kanayon nga agpegad kami amatay, may bilang kami kas karnero amaparti. Iti baet dagiti awan duwa-duwa anay nga agbalegi tayo babaen ken kuana anagayat kada tayo. Verse 38. Awan duwa-duwa nga awan iti makaisina kada tayo iti ayat na iti patay man wenno iti biag dagiti angheles man wenno dagiti sabali anain langitan nga agturay wenno panakabalin iti agdamaman wenno iti masakbayan. 39. Iti kangatuan alaw ang man wenno iti kaunggan iti daga awan pulos iti sangkaparsuan iti makaisina kada tayo iti ayat iti Dios. Kukuha tayo gapu kini Kristo Jesus nga apo tayo. Addaan ka man iti nalagsen nga sangsanguan iti dayti nga kanito. Kabsat kas mapantay iti panagkararag. Palubusam nga agtignay iti Dios tabiyag mo. Saan nga pulos? Ninuwe kabsat. Makitaan tayo haan nga pulos nga nalipatan iti Dios. Ay ayatin na ka. Napnuan iti Dios iti asikin parabor ken ka ayatin nga kakabsat. Nuti ko nam iti daytang panagdaldalyasat mo iti daytang gundaway ket nalipatan na kan iti Dios saan ayatin nga kakabsat. Aya. At daman ti paglablabasan ka kaslang ay feeling mo awan iti kakampim awanan iti namnamam ayatin nga kakabsat adda iti namnama iti Dios. Urayem ti pag-isu nga tiyempo wenno daduma iti narigat nga kababalin tayo kakabsat di panaguray no katno tanong mabalbalin iti daytoy nga gundawa iti daytoy nga tiyempo waknitan na tayon waknitan na dagiti karirik natin ikan na tayo iti bang armanipod kadagiti nga dadagsen nga adda kada tayo kakabsat sakit man ti adda ken kaya tek nga kakabsat problema man ti adda ken ka family problem man work problem man yapay nga ministry related problem man ayatek nga kakabsat ay agsagsagaba ka man iti daytoy nga gundaway urayan ti pag-isu nga tiyempo iti apo hantay nga aggunay ni apo Dios iti bayo iti antay nga agtignay kadagiti bibiyag tayo aramiden tayo laang dadya paset tayo di pag-isu nga gundaway ay agaramid iti nakakaskas daaw iti Dios kas kininuway kakabsat dihan na nga pulos nga binaybayan ti agdamang kasasaad na. Aya numan pay may adamot ni mabaling aramiden ni Nuwe nga mabaling nga tumpak kuman. Aya tani maburburiburan na nakabaybayagan iti daongan. No tumpak isu na iti daong ket mabaling nga maalmes. Mabaling nga mailugnak isu na. Ngem inuray na ti apag isu nga tiyempo iti apo again gana naging perfect dadya panagruar na iti daong. Ket aging ganay iti takakabsat ket talagang nga ma-experience tayo. Dadya inaramid na nga panaguray inuwe kini apo iti pag-isu nga tiyempo kas tabot kuma ti aramiden tayo ayatek nga kakabsat haan na kang nga binaybayan ti apo si papanunot iti Dios ken ka iti daytoy nga gundaway hallelujah marikrik na iti marikrik na ammo na iti kasasaad mo ket pag-isu nga tiyempo it din na iti solusyon it din na kakabsat
iti panang sulbar, iti wenno mabaling nga sulbaran na agda mga kasasaad mo. We just trust the Lord. Aya, kabsat kung nagtatay, ay ayatin na ka. Napnuan iti Dios iti parabor. Napnuan iti asi iti Dios. Ket makipagkararag kamay kanyak iti daytoy kas awatom iti balaygi nga impa iti Dios iti tunggal maysa kadatay kakabsat. Adda iti agur-uray nga bangar, adda iti agur-uray nga balaygi ken ka iti dayti aldaw kakabsat. Mamati ka nga si puputno iti Dios ket mabalin na nga ipaay iti dayti nga gundaway iti uray mon kakabsat nga bangar. Uray mo sumbat dagiti nga raraw ken kararag mo. Hallelujah, hallelujah. Agyaman kami apo kadagitoy nga sasaumngin kami nga pinagadalan iti daytoy agyaman kami met apo saan na kami nga binaybay-an anyaman apo Dios nga pagdaldalaya satan mi wenno anyaman iti napalabas nga napaspasama ka dagiti bibiyag mi apo Dios adda ka kanayon nga sikikita kada kami iti namin na duman nagadayo kami kenka ket kaslaawan apo iti aramidem ka dagiti adda nga sangsangwan mi iti nga problema apo pakawanan na kami kadi adda ka nga kanayon apo nga magsalaknib kada kami sika iti Dios mi nga saan nga pulos nga mangbaybay aket ay ayaten na kami iti aming nga tiempo apo adda ka nga kasi lalagip ken si papanunot kada kami kas inaramid mo kininuwe apo sila lagip ka kada kami apo amo ka adda makikita apo dagda mga kasasaad itong galmaysa kadagiti kakabsat nga dumdumngag kadagiti kakabsat nga adda kadagiti sibsiba iti radyo da apo kas inadadal mi iti sasam iti dayt nga aldaw awan iti sabali nga tarigagay mi apo no saan nga ipaay mi iti biag mi ken ka tas agserbi ken agaramid iti pagayatam iti biag mi apo madaydayaw ka apo Dios madaydayaw ka itantanok da kaugad wen apo Dios iti dayt nga gundaway adu dagiti kakabsat nga agur-uray apo iti solusyon iti bangar kadagiti paglaslasatan da iti dayti nga gundaway iyuman kuman ken kadagiti amin nga adda ti dadagsen na iti dayti nga gundaway dagiti kakabsat nga problema financially o Lord God dagiti kakabsat nga adda dita hospital nga agpapaagas kastamot dagiti kakabsat nga agdama nga adda kadagiti pagtaengan da apo nga naidalit iti sakit o Lord God apo sika iti pagkamangan mi kadagiti nga tiempo waya-waya amman dagiti nga kakabsat ket agayos kadi apo Dios iti pannakaagas kadakwada apo itinagan ni Jesus itinagan ni Jesus. Apo kadagiti kakabsat nga naidalit iti pagidaan daga po iti sakit. Rakraken mi apo. Ken buraken mi iti anyaman nga ingkaben ni Satanas kadagiti nga bagbagida. Itinagan ni Jesus ipay mo apo ti panakaagas kadagitoy. Kakabsat mi apo iti dayti nga kalito. Apo iti dayaw da ka kadagiti maririribukan apo Dios iti dayti nga gundawa ikamat iti kapya idalan mo man ti pag-isu nga aramiden da apo Dios kadagiti problemaan financially o Lord God sika iti source iti amin nga adda ditoy lubong ket amok nga kabailam nga i-provide apo Dios kasabtan dagiti kasapulan dagiti nga kakabsat iti dayti nga gundaway apo uray dagiti agdingdingig kanya kita nga sumagsango apo tinaduma-duma nga mga problema ken pakadagsenan iti biag apo sikaman iti mangipaay iti panangidalan kastamot apo itid mo iti pag umisungusungbat kadagitoy kasangsangwan da nga problema apo dagiti agbuy iti live streaming dagiti kakabsat nga adda kadagiti sibsiba iti radyo da apo ipaayam iti tunggal maysa kagdingdingag iti talna rag-o ken namnama apo kagiti mapupay kinaglamlami iti pamati da itdem apo iti panangliliwa ken panagtrabaho apo Dios ti Espiritu Santo kadakwada iti dayti nga kanito ket liwliwaem kastamot nga sublim apo iti rag-o iti panagserbida apo Dios ket anyaman nga pakadagsenan iti dayti nga kanito dawatag apo iti panakawaya-waya ket itdem apo iti panagbalay kadakwada apo daton mi dayti nga aldaw ken kakat ay wanam ken agtalinaed ka apo iti tunggal maysa kada kami ammo nga sika nga Dios nga pagseserbian mi adda nga si papanunot nga kankanayon iti tunggal maysa kada kami agyaman kami apo adda ti mabalin mi apo nga pagsanggiran kadagiti tiempo nga saan min nga kabailan apo iti tumakder po iti kinaado iti riribok ken problema nga sangsangon mi apo agyaman kami iti dayti nga aldaw apo Dios iti bangar nga empay mo kada kami ket agyaman kami apo iti dayti nga kanito iti panakiaddamanan kada kami dayawon da ka apo Dios itantanok da ka itinagan ni Jesus Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lumaupay ka, kabuk
pagkamanang mapulpukan ka, rignam na bangtut si papangunod ni Jesus ken ka, si papanunod ni Jesus ken ka, luawan kayen makipagrigna, dalan na pekat adukti suud si papanunod ni Jesus ken ka. Alawen ay gyaman tayo iti dayta nga kanta kabsat ay makapatudtod itilwa si papanunot ni Jesus ken ka. Ken ka nga dumdum nga iti dayta nga gundawon daman ti paglaslasatam hamo ibaga hamo saritaan ay iti nga kabsat nga nalipatan na kan iti Dios si papanunot ni Jesus ken ka ti agdama kasasaad mo iti nga kabsat. Kas pinang panunot naman iti agdama kasasaad ni. Well, agyaman nakakabsat ka na kayo aminin nga nakatune in kidumdum nga iti dayta nga programa tayo manan ti agsapan at nuan iti namnama kadagiti da sibsibay ti radyo da. Well, nadut kag text sa kabsat nga urehang kami maka-text during your program kunada kitag dingdingig kami. Well, may agyaman nakakabsat aya iti tarigagay iti dakat mai-share tayo iti sa bali tapno adupay iti ma-reach out tayo aya. Lalo kag di balasiw iti tao nga medyo bihira na lang nakakarinig ng mga Ilocano aya nga kastre ka kabsat mabalintelet nang i-share kada kwada. Thank you agyaman nakakabsat ore pa kada dito dito dumdumngeg idi dayta nga gundaway aya. Kay kadagiti sister ni Vivian Benavente, good morning pastor and your family. Madaydayaw iti apo iti daytoy nga bigat. God bless us all. Kini brother nga Joel nga Haramilio, blessed morning pastor. Pastor Lawrence, good morning mat kada kayo kini inyo pastor ni Pastor Richard. Kini Pastor June, good morning mat kada kayo kabsat. Kini Uncle nga Wilson nga Nueva, good morning kada kayo dita Baguio. Ore pa nga sister na Gemma Basug. Blessed morning pastor and family. Good morning everyone. Kini Ma'am Teresita Malaguyo. Blessed morning po Pastor Lawrence and family at sa ating lahat. God bless po. Kat kuman nga kablawam mat ni sister nga Argeline Villanueva nga taga Dolores Quirino Isabela iti kablaw kat nagapo. Kini pa ni Sir nga Alex, kini Ma'am nga Biron nga Pascual. Good morning kada kayong mat-amin dito Bacnor. Okay. Dagiti taga Quirino Isabela mukha adto dumdum iti dayta nga lugar. Aya dumting to di aldaw nga pasyaran kay mamot ida kakabsat o mangit invite kami. Di ka na inak ti Rojas kakabsat. Kita iti tarigagay kot mapasyar kon tintuno dati nalawag nalawag na adu nga tiyempo tayo kakabsat. Kadagiti pa lang adu ti activities tayo iso nga dumting to di aldaw nga makapasyaran dita Quirino kakabsat. Ore pa kini sister nga Mylene. Good morning Pastor Mary Joy Balawag po na good morning, blessed Monday everyone. Kini sister nga Alma Pimentel, good morning pastor, madaydayaw iti Dios and blessed morning na po to all. Nga ni Uncle nga Wilson nga Nueve ko na thank you Lord, good morning pastor and pastora Joy at buo sa buo niyong pamilya ken iti amin nga member iti 1142 December. God bless to all. Thank you Uncle Wilson Nueva. Kini sister nga Angie Aquino, God bless everyone. Kinantingali nga Valentin ko na good morning pastor, God bless. Kini nina nga Liisa nga Galang, good morning. Kini Gramang kini Ninong, good morning magkada kayo dito San Jose. Jinky Rakal, good morning pastor, pastora Joy, God bless po. Kini Ma'am nga Amy Bugarin, good morning pastor. Ophelia Managad Gorospe, good morning po Pastor Lawrence at sa ating lahat. Eileen Marcos Malu, kuna na blessed morning po Pastor, God bless everyone. Sister nga Elvira Pangan, good morning Pastor sa lahat. Mary Joy Astero,
Balawag, amen. Elvira Apangan, Sister Elvira, good morning. Pini kumpadre nga Alex Ritwa, very good morning, Pastor Lawrence and Pastor Roger and family. God bless you and all the listeners of this program na bless na naman po kami, Pastor. Thank you, Maridaya Te Apo, Pastor Alex. Jubilin Agustin, blessed morning po. And Pastor, have a blessed Monday. Ini Tita Arlene nga Pascual, good morning, Tita Backdoor. Lenny Gibb, good morning, Pastor. Thank you, Lord. God bless po in your family. Kini Sister Jenny Honorio. Yes, Lord, glory to God. Mga Amy nga Bugarin, amen. Channing Pascual, good morning, Pastor. God bless everyone. Perlita Bunagan, good morning, Sister Leia Cabanyero. Blessed morning po, Pastor and family. Tita Arlene, good morning. Elvira Pangan, Chema Bastug, ni Pastor Marcelita Magnos, Sister Leia, Sister Jennifer Caro, blessed morning, Pastor and family. Gloria Giwa, good morning. Philomer de Jesus, Catherine Kinsay, kini Ma'am Shirley Dumon, good morning. Meryl Somera, Gloria Giwa, amen. Thank you, Lord, amen. Kunan na Sister Meryl Somera, Leonora Soloria, kunan na. Sa Merinold Balawag, amen. Ma'am Teresita Malaguyo, Marisa Madriaga, blessed morning, Pastor and Pastora Joy Emily Ramos Kabigat, kini Catherine Kinsay, the Lord, thank you, Lord, glory and precious God, alone, good morning po. Well, agyaman na kabsa tipan na kaya dayo tila sa 30 nga minuto si tiday nga programa, kada impuson nga panagyaman ko, kada kayo amin, kadumdum nga giti dayo nga programa. God bless and have a blessed Monday, everyone. Thank you, Lawrence Salazar, iti dayo nga programa man kakabsat. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917 564 83